Hello bayap song lam sogon narok no haino hai katal video channel katal phai ka angke subscribe kai all of selekane di haki bayap song sini bagai belek no good news no hini mano hake sini tidprani athukri angui sini jakri tongnai takuk nuai debrama bai bukuk lipika debrama borok gunei khorok nei khabak sakai hamjaklai toloi mani narok bo jotono sawi mano hake borok ni bo this year kailai panda ongnai hake beb song tini o video ni bisingtei narok borok ni kailai panda pupuru ongnai o borok sung saimane hake beb song o kato sijak tongo nuai en lipika ni kailai panda phainai 15 February o borok ni kailai panda ongnai 2025 ni salo hake beb song sini bagai belek no good news no hini mano hake borok bo this year o kaijak laine hake beb song norok bo borok no comment kai sadi borok ni marriage life kaham krengke thangtung tei kaham krengke tonglai thung borok khorok ni khabak sake tei hamjak lai khapulai mang tonglai thung ente kaisa koka norok no sanan muchungo ang sudu o kat ni basic ti simise ang norok no o video no snamai riwo haipano khaklayo o invitation card eba sadini card obo kubui no nai henei ang puitu sao borok khorok nei kaijak laine henei subayap song ani video snam thani kuno mungsa saya to hai ke norok ano nakari ridi tei bayap song video no puilani hoite paithak jura naitoma bagai so belai ke hambai so next video norok ta manaina musung please comment khai sana tapauti hambai jotono no haino hai next video malai pinai so bye